Unit 2، الوحدة الثانية. Our new classroom، Our new classroom، Our new classroom، صفنا الجديد. Exercise 1. Listen and read، listen and read، listen and read. اسمع واقرأ. I like my new classroom. I like my new classroom. I like my new classroom. أنا أحب صفي الجديد. It's beautiful. It's beautiful. It's هي اختصار ل it is. Beautiful إنه جميل. Look، look، there are posters. There are posters. Look، there are posters. انظر، هنا يوجد بوسترات هدول. Now here، what are these? What are these? What are these? These هؤلاء للجمع القريب، ماذا تكون هؤلاء؟ These are notebooks. These are notebooks. هؤلاء تكون دفاتر. They are in the bag. They're in the bag. They're in the bag. إنهم يكونوا في الحقيبة. They، they're هي اختصار ل they are. Where are the rulers? Where are the rulers? أين تكون المساطر؟ They are under the pencil case. They are under the pencil case. نحن قلنا they are اللي هي اختصار ل they are، under تحت، pencil case اللي هي المقلمة. إنهم تحت المقلمة. The books and the cards are on the table. The books and the cards are on the table. الكتب والكروت هن فوق الطاولة. Exercise 2. Listen, repeat and number. هلا أنا ما حقدر أحط الصوت السماعي بصراحة، لأني عم يحذفوا لي الصوت من كل الفيديو لأجل الصوت اللي أنا عم ضيفه، منشان هيك ما حقدر أحطه. Pencil case, posters, rulers, notebooks. الترقيم رح يكون حسب سماعك أي منهم الأولى، ممكن بالمدرسة يحطوا لكم إياه. Exercise 3. Listen and repeat. Sarah، Sarah is between Sam and Adam. Sarah is between Sam and Adam. Between بمعنى بين، هي سارة وهي بين آدم وسام. The cat is behind the tree. The cat is behind the tree. القطة behind خلف، القطة خلف الشجرة. The teacher is next to the desk. The teacher is next to the desk. The desk. المعلمة بجانب المقعد. Exercise 4. What are these? What are these? These are hats. These are hats. ماذا تكون هؤلاء؟ هؤلاء تكون قبعات. Where are hats? Where are hats? أين تكون القبعات؟ They are on the bed. They are on the bed. إنها على السرير. Exercise 5. Let's play. Guess the missing classroom objects. هلا عنا هي الطاولة classroom objects، وانتوا رح تخمنوا ايش هو الشيء اللي ناقص. فهون خمن، شوفوا في ورا ظهرها rulers، فقال rulers اللي هن المساطر. Exercise 6. Butterfly، butterfly اللي هي فراشة، رح نوصلها مع الفراشة. Bird، bird، bird اللي هي طائر. Rubber، rubber اللي هي ممحات. Activity book، Unit 2. Our new classroom، صفنا الجديد. Exercise 1. Read and circle classroom objects. Read and circle classroom objects. اقرأ وضع دائرة على أشياء يلي تابعة للصف. Number 1، هاد example هنحلينه. Rubber يلي هي محاي، duck كلب، cat قطة، sun شمس، فمعناها عن ال rubber اللي هي محاي هن نحط عليها circle. Number 2، bike دراجة، piano، policeman اللي هو رجل شرطة، notebook اللي هي دفتر. فنحن مين عنا تابع للمدرسة والصف؟ ال notebook. Number 3، elephant فيل، pencil case مقلمة، train قطار، bird طائر. فنحن مين عنا؟ ال pencil case. Number 4، plane طائرة، ruler مسطرة، grandmother جدة، tree شجرة، أكيد عنا ruler يلي هي المسطرة. Exercise 2. Listen and match. اسمع وأصل. They are rulers. They are rulers. احنا وين عنا rulers؟ Here. Number 2. They are posters. They are posters. عنا بوسترات اللي هن المناشير، أكيد هدول هن. Number 3. These are pencil case. These are pencil cases. عنا مقلمات، هؤلاء تكون مقلمات أكيد. These. 4. These are notebooks. These are notebooks. هنا عندنا الدفاتر. Here. Exercise 3. Draw two objects you see in the classroom, then write their names. عم بيقولوا هون رح ترسم شغلة وهون رح ترسم شغلة، تمام؟ وبعد ما ترسمون رح تكتب أسماء تحتهم. For example, you can draw pen. ممكن ترسم قلم وتكتب تحته pen. ممكن ترسم مقلمة وتقول pencil case إلى آخره. Exercise 4. Read and circle. رح نقرأ ونحط دائرة. Number 1. Tom is، في عنا next to يلي هي بجانب، ولا behind يلي هي خلف the door الباب. هلا انتم شايفين توم هو خلف الباب ولا بجانبه؟ فانتم رح تختاروا. Number 2. The table is، الطاولة تكون between يلي هي بين، و on يلي هي على two chairs. انتم شايفينها بين الكرسيين ولا على الكرسيين؟ وعلى هالأساس انتم بتختاروا. Number 3. These are rulers or posters. انتم شايفين هدول مساطر إلا posters يلي هي مناشير؟ Number 4. They are pencil cases or notebooks. انتم شايفينهم مقلمات يلي هي pencil cases ولا شايفينهم notebooks يلي هي دفاتر؟ Okay, exercise 5. Listen and tick. هون عنا سماعي مثل ما خبرتكم. انا رح احاول اذا قدرت احط لكم السماعي رح احطه، اذا ما قدرت فبلكي بتاخدوه بالصف. Exercise 6. Color the pictures with B. نحن رح نلون فقط الصور يلي بتبدأ اسمها بحرف ال B. For example, butterfly يلي هي فراشة، أكيد رح نلونها. Cat هي قطة، هي ما بتبدأ بحرف ال B، نحن ما حنلونها. Box يلي هو صندوق، أيضا نحن حنلونه. Trace then copy. Exercise 7. رح ننسخ ال B، نكتبه هون B بال capital letter، أيضا B بال small letter، وهون رح نكتب rubber يلي هي المحاي، ورح نكتب bird يلي هو الطائر. Don't forget to subscribe to the channel and like the video.